Aha, benim gördüğümü siz de görüyorsunuz mu lan? Harry Potter, acaba gözlerin bana yalan mı söylüyor? Bakayım, vallahi Harry. Emine kodum. 7 filmdir benden kaçıyorsun ama bu sefer bok kaçarsın. Seni yılanıma mı yedirsem, yoksa bu misvak ağacından yaptırdığım özel okunmuş asamı ağzına mı soksam? Bu akşam kesin öleceksin Harry. Kaçarın yok oğlum. Bismillah. Eve de kedevre. Allah